بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين عليه أفضل الصلاة والتسليم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي أفضل حال إن شاء الله وانتم تشوفوا هذا الفيديو. جيتكم فيديو جديد اللي راح نبداو به إن شاء الله لو دوزيام كور تاع لا سيتولوجي أو بيان لا بيولوجي سيلولير، وهو لو شابيتر 2 ممبران بلازميك. هاد لي كور اللي قلت لكم باللي هما لي كور تاعنا راح تلقاوهم، نحط لكم لو لين تاعهم في الصندوق في الصندوق الوصف، وتيليشارجيهم كامل. سبق وقلتها في الفيديو اللي فاتت. انا نشرح لكم لي بي دي اف تاع لي بروف، تبعوا معايا في هاد لو بي دي اف وسينيو على لي انفورماسيون امبورطون. نبداو على بركه الله. Plasmique. La définition de la membrane plasmique est une structure dynamique, ce qui est relatif au mouvement. معناتها عندها une structure dynamique. علاش نعيطوا لها dynamique؟ parce que la membrane plasmique فيها des mouvements. Sépare le milieu intracellulaire هي le plasme au cytosol de milieu extracellulaire. معناتها هي عبارة عن ما يعني حاجز يفصل بين الوسط الخارجي والوسط الداخلي للخلية. Elle contrôle les échanges entre les cellules et son environnement, milieu intra et extracellulaire. معناتها هي يعني تراقب ou bien elle contrôle les échanges التبادلات اللي ما بين الخلية والenvironnement يعني المحيط تاع الخلية. contrôle des entrées et des sorties de la cellule. معناتها هي تراقب يعني الحاجة اللي تدخل والحاجة اللي تخرج من لا سيلول. لاسبي او ميكروسكوب فوتونيك. معناتها هنايا وشنو هنا كيفاش راح نشوفوا لا ممبران بلازميك في الميكروسكوب فوتونيك. راح نشوفوا لا ممبران بلازميك في الميكروسكوب فوتونيك كوم اون زون دانس. فوايي سي هذه هي لا فوتو في الميكروسكوب فوتونيك ان شاء الله راح تستعملوا في لي تي بي. كي تروحوا تشوفوا لي سيلول راح تلقاو لا ممبران بلازميك فيها هاد لا زون، وهي لا زون تاع لا ممبران بلازميك سي اون زون دانس. La membrane plasmique apparaît comme une zone dense séparant le milieu intracellulaire du milieu extracellulaire. Elle sépare le milieu intracellulaire du milieu extra. Des choses نجيبو باش نقدروا ندرسوا اي حاجه لازم نقدروا نتحصلوا عليها وندرسوا عليها. حنا باش نقدروا نتحصلوا على une membrane plasmique نجيبو une cellule végétale. هاد لا cellule végétale نحطوها في 3 milieux. 3 milieux, هاد لي 3 milieux عندهم une concentration différente par rapport au vacuole cellulaire, la vacuole cellulaire. Et ben يصرى un échange d'eau، يعني تصرى إما l'entrée d'eau ou bien la sortie d'eau ou bien ما يصرى حتى échange. دوك نبداو نسيو في le milieu moins concentré que la vacuole. معناتها la vacuole تكون plus concentrée que le milieu. كي نحطو une cellule végétale dans un milieu concentré hypotonique. هاد le milieu يعطولو hypotonique. la cellule تصرى لها un tourgescence. معناتها la cellule تولي tourgescente. واش معناتها la tourgescence ou bien la tourgescente؟ la cellule تبدا تمتص الماء اللي في le milieu ويبدا يدخل للفاكيول. باسكو علاش لو ميليو اللي برا هو موان كونسونطري كو لو ميليو اللي داخل. ايبا الفاكيول تولي تمتص الماء، ايبا لا سيلول تولي اكبر حجما. كي تولي اكبر حجما امبوسيبل نقدروا نتحصلوا على لا ممبران بلازميك. كون فو فوايي ايسي لا ممبران بلازميك هي هاد لو تري روج. قد ما تكبر لا سيلول لا ممبران بلازميك elle va شغل سابلاتي افيك الجدار السيلولوزي باللغه العربيه، الجدار السيلولوزي. ايبا ما نقدروش نتحصلوا عليها. معناتها ماشي هاد لو ميليو اللي يقدر يساعدنا باش نتحصلوا على لا ممبران بلازميك. نحطها dans un autre milieu. هاد لو ميليو يكون de même concentration مع لا vacuole. معناتها لا vacuole تكون عندها une concentration même que le milieu. ما يصرى حتى changement d'eau. معناتها ما يصرى ني sur la sortie d'eau ني لا entrée. معناتها ما كاين حتى حاجه. ايبا هاد لو ميليو ما راحش يفيدنا، وهاد لو ميليو يعيطولو ايزوتونيك. ما راحش يفيدنا باسكو ما نقدروش نتحصلوا على لا ممبران بلازميك. لو
troisième milieu نحطوا la cellule pardon végétale dans un milieu plus concentré que le milieu que pardon le vacuole. واش يصرى هنا que تصرى un sortie d'eau. كي تصرى لا sortie d'eau معناتها لا سيلول اللي راهي داخل الجدار سيلولوزي تبدا تتقلص. وهذا الفينومين اللي راهو يصرى هنايا سي لا بلازموليز، معناتها تولي لا سيلول بلازموليزي. كي تولي لا سيلول بلازموليزي معناتها تبدا تخرج في الماء معناتها لا ممبران بلازميك il va se décolle معناتها شغل تديتاشا من الجدار سيلولوزي. من هكاك نقدروا نتحصلوا على لا ممبران بلازميك. في هذا لو بوين نقدروا نديروا لا ممبران بلازميك on va faire des études على هاد لا ممبران. Et bien sûr pardon le milieu اللي يكون plus concentré que la vacuole يعيطولو un milieu hypertonique. وهذا لو فينومين اللي كنت نشرح لكم فيه سي لو فينومين دوزموس. معناتها كي يكون يصرى ان اونتري دو ou bien la sortie d'eau يعيطولو لو فينومين دوزموس. كي يكون ان اونتري دو لا سيلول تولي تورجيسونت معناتها تولي elle va augmenter sa volume ou bien كي تولي ان sortie تلحقها pardon تكون ان sortie d'eau تولي la cellule en plasmolèse معناتها تولي une cellule plasmolisée. يصرى un décolle de la membrane plasmique. نتما نقدروا نتحصلوا على membrane plasmique. On va faire l'étude على هاد لي la membrane. Un autre dessin qui explique le phénomène d'osmose. هنا c'est une cellule normale. هنا cellule turgescente وهنا cellule plasmolysée. Plasmique et microscope électronique. Là, on va étudier la membrane plasmique avec des microscopes électroniques. Premier microscope, c'est le microscope électronique à transmission, c'est le MET. Le MET واش يعطينا l'ultrastructure, معناتها le détail de la structure, plus détaillé. On va utiliser la technique des coupes-minces. هاد les techniques ان شاء الله راح تقراوهم في les TP. Au faible grossissement, la membrane plasmique apparaît en un seul trait dense qui délimite la cellule. معناتها هنايا كي تروحوا تشوفوا la cellule تاعكم avec le microscope électronique à transmission يجي يعطولكم هكا les planches. تما كي تشوفوا هذا le trait تعرفوا بلي هذه هي la membrane plasmique qui délimite le milieu intracellulaire du milieu extracellulaire. Au fort grossissement, nous نلقاوها بلي la membrane plasmique elle est constituée de 3 feuillets. Un feuillet externe dense aux électrons, le plus extérieur, et un feuillet intermédiaire clair, les الوسط, et un feuillet interne dense aux électrons. La membrane plasmique apparaît en 3 feuillets, 3 feuillets. Cela est dû à l'observation ou fort grossissement. معناتها من l'observation fort grossissement fois 100 000 تما نبداو نشوفوا la membrane plasmique en 3 feuillets ou MET. تشوفوها bien sûr avec l'utilisation du microscope électronique à transmission. Grossissement, l'observation des coupes minces à un fort grossissement montre que la membrane plasmique est formée de 3 feuillets. Feuillet dense externe, feuillet dense interne et feuillet clair situé entre les deux feuillets denses. L'épaisseur de la membrane plasmique est de 7 à 8 nanomètres. Ici, il est bien expliqué. Voyez ici, feuillet dense externe, feuillet clair et feuillet dense interne. La membrane plasmique de 7 à 8 nanomètres. L'aspect معناتها شغل الشكل تاعو المظهر très lamellaire. إما يقولوا له très lamellaire, إما نقولوا له très partite ou bien très stratifié. هذه بين ثلاثة هما يدلوا على كلمة إنه هو عبارة فيها 3 لي فوي. معناتها إما نقولوا لها très lamellaire ou bien très partite
ou bien très stratifiée. Elle est commune à toutes les membranes biologiques, d'où le nom de membrane unitaire. هاد لا ممبران بلازميك دائما في كاع لي ممبران بيولوجيك نلقاوها عباره عن 3 فيي فيها نفس لي زاسبي في نفس اي با يعيطوا لها ممبران unitaire موحده. On voit ici que les chaînes glucidiques formant le revêtement fibreux, le glycocalyx. Le glycocalyx ou bien le cell couch au sommet des microvélocités. Les microvélocités. On ramène là le fort grossissement, le faible grossissement. Regardez. بعد ما استعملنا le microscope électronique à transmission باش نشوفوا les détails تاع la membrane plasmique, on va utiliser un autre microscope électronique à balayage باش نقدروا نشوفوا plus de détails. هذا الميكروسكوب électronique à balayage نستعملوا فيه la technique de cryodécapage parce que عندنا des microscopes عندهم des techniques spéciales باش نوجدوا بهم les échantillons معناتها العينات باش نقدروا نشوفوهم par ces microscopes. Donc la première technique راح نهضروا على la technique de cryodécapage اللي راح نستعملوها pour le microscope électronique à balayage. هاد les techniques راح نقراو plusieurs techniques في le premier S يعني la majorité تاع les techniques راح نقراوهم في le premier S parce que vraiment les biologistes كامل نستعملوا هذوما les techniques. دوكا لازم تحفظوهم bien sûr كامل parce que راح تقراوهم في les TP تحفظوا le but, le principe et les étapes تاع les techniques. دوك على حساب هما كاين نورمالمون 5 ولا 6 ولا 4 لا نسيت باسكو دوك على حساب شحال تقرا. نبداو la première technique, c'est la technique de cryodécapage اللي نستعملوها في الام بي. Le but تاعها c'est l'observation des surfaces intra et intermembranaires. معناتها راح نقدروا نشوفوا بها les surfaces ما بين deux membranes ou bien ما بين membrane وحده نقسموها على النص ونشوفوها واش كاين داخلها les surfaces تاعها. Le principe, c'est l'obtention d'une réplique, moule, empreinte de l'échantillon étudié. معناتها بعد ما نستعملوا هذه لا تكنيك راح نتحصلوا على ان ريبليك معناتها نتحصلوا على بصمه لهذا l'échantillon لهذه العينه. Les étapes de la technique de cryodécapage. Première étape, c'est la congélation. Fixation par congélation ou bien fixation physique. L'échantillon sont congelés rapidement à la température de l'azote liquide moins 185 degrés Celsius, on obtient un bloc de glace. C'est-à-dire, la première étape où on dirait en congélation, معناتها fixation physique ou bien fixation par congélation, معناتها راح نجمدوا العينة pour يعني باش نقدروا نتعاملوا معها. نروحوا نجيبوا هذيك العينه ونجمدوها افيك يعني باش نستعملوا لازوت ليكيد باسكو هو معروف بالبروده تاعو وهي تحت يعني ناقص 196 درجه مئويه. بعد ما نحطوا لي شونتيون داخل هذا الليكيد راح نتحصلوا على ان بلوك دو غلاس معناتها نتحصلوا بلوك دو غلاس داخلها لي شونتيون. داكور هاد لا بروميير ايتاب. لا دوزيام ايتاب سي لا فراكتور دو بلوك. هاد لا فراكتور دو بلوك كيفاش نقدروا نديروا ان فراكتور؟ لا فراكتور واش معناتها نديروا ان قطع معناتها نقطعوا هاد لا بلوك. كيفاش نقدروا نقطعوا لا بلوك؟ راح نستعملوا لاد دو لام غوفروادي. لام غوفروادي علاش لازم تكون لا لام هذه بارده باش ما نخسروش لو بلوك باسكو لو كان تكون لا لام سخونه راح يدوب لو بلوك في يدينا ايبا نسحقوها بارده باش نقدروا نقطع لو بلوك دو غلاس. Le plan du fracture passe toujours par les zones de moindre résistance. معناتها دوك كيفاش كي نجي نقطع لازم دائما اللام يجوز غير من جهه لي زون اللي فيها موان دو ريزيستانس معناتها ما عندهاش بزاف لا ريزيستانس ناقص لا ريزيستانس فيها نقدر نقطع تو سامبلومون qui sont généralement les espaces intermembranaires معناتها entre les deux membranes معناتها نقدروا نقطعوا ما بين زوج لي ممبران كيما les espaces périnucléaires معناتها في الغلاف النووي باسكو عندنا دو ممبران في الغلاف النووي. احنا قلنا بلي الغلاف النووي فيه غشاءين غشاء داخلي وغشاء خارجي. هذاك الغشاء نقدروا نقسموا بيناتهم هذا هو الانتر ممبرانير ou bien les régions
intramembranaire qui correspondent ou partie hydrophobe, c'est la feuille claire de la bécouche lipédique. Ou bien les régions intramembranaires. Intramembranaire معناتها في la membrane نفسها نقدر نقطعها على زوج باسكو عندها une zone moins de résistante, c'est la zone de la feuille claire. On va obtenir en obtention ainsi d'une hémimembranaire. Maintenant, on va obtenir un membrane, pardon, c'est-à-dire راح نتحصلوا على نص membrane parce que تشد la membrane تقسمها على نص في la feuille claire راح نتحصلوا على نص membrane ونص membrane يعيطوا لها les hémimembranes de glace superficielle. Comment on va éliminer هاد la couche? On va éliminer هاد la couche par la sublimation بالعربية هي التسامي. التسامي واش نقصدو بها؟ سي لو باساج ديريكت دان كور دو ليتا سوليد ا ليتا غازو، معناتها هو الانتقال المباشر من الحالة الصلبة إلى الحالة الغازية، هو عبارة باللغة العربية يعيطولو تسامي. لا كاتريام ايتاب سي لا كونفيكسيون دو لا ريبليك، معناتها هنا راح نصنعو لا ريبليك، راح نصنعو لومبرينت، راح نصنعو لو مول تاع هاد ليشانتيون، راح نديروه اون دو طون. مع الاول نديرو ان ديبو دو vaporisation en baïse معناتها d'une couche de platine. معناتها هاد la couche de platine راح نحطوها par la vaporisation، معناتها نديروها en vaporisation تاع البلاتين sur هاد l'échantillon باش en baïse معناتها مايلة. دوك ندير لكم un autre un dessin expliquer bien la technique باش يعطينا qui assure l'ombrage de la réplique. يعطيني الظل تاع la réplique. le deuxième étape c'est le dépôt par la vaporisation verticale معناتها directement راح نحطو يعني عموديا على une couche de carbone qui servira à consolider la première couche de platine. معناتها هنايا كي نديرو en vaporisation verticale معناتها خلاص سي بون دوك راح نديرو verticalement. احنا ايماجينيو كو هذا هو l'échantillon تاعي، راح ندير مع الاول ندير فابوريزاسيون اوبليك تاع البلاتين ومن بعد ندير فابوريزاسيون فيرتيكال تاع لا كوش دو كربون. البلاتين تعطيني باش تاسوري لي لومبراج دو لا ريبليك معناتها تعطيني الظل على ريبليك. اما لا لو كربون كي اسوري لي لا كونسوليدي معناتها يحمي لي لا بروميير كوش دو لا platine. Élimination de l'échantillon biologique, c'est la 5e étape de la technique de cryodécapage واللي راح نستعملوا فيها دي produits chimiques باش نقدروا نحو l'élimination باش نقدروا نحو l'échantillon biologique parce que احنا مش نسحقوا on a déjà dit في le principe تاع la technique que هاد la technique نسحقوا فيها غير la réplique معناتها نسحقوا فيها غير le moule ou bien l'empreinte معناتها البصمه تاع l'échantillon. ça après ما نحي l'échantillon parce que انا نسحق غير البصمه تاعها نشوفها par le microscope électronique à balayage. نستعملوا فيها le H2SO pardon 4 pour regarder seulement bien sûr هنايا علاش نحيو l'échantillon par de biologique pour regarder seulement le moule ou la réplique باش نسحقوا غير le moule la réplique تاع هاد l'échantillon. Là c'est la 6e étape, c'est le lavage de la réplique et l'observation EMET, le MEB ou bien نقدروا نشوفوها EMET dans certains cas. معناتها c'est bon qui élimine l'échantillon biologique, on va laver bien sûr نغسلوا la réplique ونروح نشوفوها directement في le microscope électronique à balayage. هذا هو لو ديرني بعد ما نكونوا دينا هذيك لومبرينت وشفناها باغ الام بي نلقاو هاد لو فيو لي بارتيكول غلوبولير انتراممبرانير بوس اي كرو معناتها هاد لي بوس وهاد لي كرو هما عباره عن دي بروتين انتيغري. هاد لي بروتين انتيغري يكونوا داخل ما بين لي دوزيام ممبران كاين كي نديرو باردون نديرو لا فراكتور كي نديرو لا فراكتور كي نبداو نقسمو هذوك لي دوزيام ممبران كاين دي بروتين يروحو في لي ممبران
اكسترن وكاين اللي يقعدوا في لي زيمي ممبران لي ميمبران انترن. ايبا كاين هاد لي باس هما عباره عن شغل البروتين بذاتها، اما لي كرو هما عباره عن يعني بلاصه البروتين اللي راحت في لي ميمبران دوزيام. La répartition et la densité différente entre les deuxièmes membranes, ce qui entraîne une asymétrie membranaire. هاد يعني معناتها التوزيع والكثافة تاع لي بروتين و لي بروتين انتغري اللي يكونوا في لي زيمي ممبران يكونوا مختلفين ما بين لي دوزيام ممبران. اي بون هذا هو واش يعطي لاسيمتري معناتها عدم تناظر الغشاء الخلوي. وان شاء الله نتلاقاو في لا بروشين فيديو باش نكملوا لا كومبوزيسيون شيميك دو لا ممبران بلازميك. جيسبر تكونوا بيان فهمتوني ولحقت لكم المعلومه هي لو كان شويه واستفدتوا هي لو كان شويه، وماذا بيا تدعموني باسكو فريمون جي بوزوان دو فوتر aide pour continuer ou pour faire des vidéos et publier avec vous. Ou ما تنسوناش بلايك ou commentaire. Si vous avez des questions, ça fait plaisir que vous posez vos questions sur les commentaires et j'allais répondre à votre question في la prochaine vidéo إن شاء الله. نتمنى أنكم تكونوا استفدتوا وأترككم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله.